Kurnaz insanlara neden çakal denir? Peki neden köpeğe değil de çakala derler bunu? Çünkü çakallar avını güçle değil zekayla avlar. Öncelikle bu içerikleri kaçırmamak için takip et. Çakal bir aslan sürüsünün avına asla göze almaz, onun yerine uzaktan takip eder. Kimseyle dövüşmeden, hiç güç harcamadan etin en iyi parçasını kapar ve sıvışır. Aslan avlar, çakal yer. İşte çakallık yapmak tam da bu. Bilmeden başkasının emeğinden pay kapmak. Anadolu insanı bunu görmüş, fırsatçı davrananlara çakal demiş. Doğada bazen güçlü olan değil, doğru zamanı bekleyen kazanır.